ingkang dipun rahmati Allah, wonten kesempatan enjing menika kula kepengin ngaturaken setunggalipun hikmah dawuhipun ngan ba'dil hukama. Ya mbakipun matur anna sa'airul imani ay a'lamahu arba'atun minal amal. Dawuhipun ba'dul hukama nggih menika ahli hikmah. Tiang-tiang ingkang manahipun boten kendel-kendel anggenipun zikrullah. Sehingga setiap ucapan yang terlepas dari lesannya serasa sebuah mutiara yang keluar dari lesannya, yang artinya ini menjadikan tambahan ketakwaan kita, tambahan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap kata demi kata yang terlepas dari orang-orang soleh, ini adalah laksana untaian mutiara yang tentunya ini sangat bermanfaat untuk kita semua karena menjadi ilmu yang manfaat. Dawuhipun ana sa'irul imani ay a'lamahu arba'atun minal a'mali. Tanda-tanda iman itu ada 4 dari beberapa amal. Ini menurut ba'dul hukama ya. Tanda-tanda iman menurut ba'dul hukama ini ada 4 amalan yang dilakukan manusia dianggap orang yang beriman. Sekalipun kalau kita berbicara versi Al-Quran tentunya berbeda. Namun beda apapun itu tetap sama dalam endingnya, tetap sama. Kalau kita berbicara di Al-Quran itu kan orang-orang yang beriman itu alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah itu kan alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ay khafat qulubuhum. Nek Quran ndawuhna wong niku lek iman ketika dipun sebutaken asmanipun Allah wajilat ay khafat qulubuhum. Manahipun wedi. Krungu asmanipun Allah wonten tafsir mboten namung asmanipun Allah dipun sebataken siksanipun Allah wajilat ay khafat qulubuhum manahipun ajrih kalian Allah. Lek Quran kan ngoten. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ketika dibacakan Quran, maka tambah-tambahlah imannya orang yang beriman itu. Dan setiap krungu wacan Quran mesti senang. Kenapa? Karena dengan bacaan Quran itu iman seseorang yang beriman akan semakin bertambah dan bertambah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Terhadap Tuhannya mereka bertawakal, mereka berserah diri niku wong iman. Wong iman niku tandane malih lah pokoke tawakal ning gone Allah pun pasrah bongkokan dhateng Allah, wong apa-apa kabeh sing lampahne Allah, apa-apa Allah, dadine dhek tawakal wae lho. Ora tawakal nyapa sampean tawakal ya dadine ya ngene iki, ora tawakal urip sampean ya tetep ngono kuwi. Soale napa? Urip kula jenengan pun dipun takdir kali Allah, pun ditata karo Allah. Wonten dawuh arif nafsaka nganit tadbir, ngono kae. Dari hikam nika. Lerekno awakmu kang ngatur pangeran. Uripmu ora tenang. Urip nek dadak melok ngatur-ngatur pangeran, uripmu gak jenak. Maka sering kula aturaken, kula tamsilaken, kula padakno sampeyan numpak pesawat. Kok ora yakin karo pilot dan kopilotnya, jenengan yo ora mungkin wani numpak pesawat. Ora usah pesawat jenengan di numpak mobil disupiri wong sing sampean ra patek percaya, ora gak wani sampean. Ojo kuwi to supire piye iki engko iso apa ora ngono. Akhirnya dipaksa munggah, jenengan wis to pokoke numpak wis to. Karena jenengan tidak mempercayakan urusan kendaraan berjalan kepada Pak sopir, ora mungkin sampean iso turu ning jero mobil. Nggih, sampean mesti melok-melok ngerem, sikile melok mancat-mancat lho. Turno sampean mancat-mancat to kira-kira ngendhekne mobil napa mboten Bu?
numpak mobil, sampean kepengin ngerem terus sikile sampean kok pancat-pancat ning ngono. Kira-kira nek Pak sopir mboten mancat rime kira-kira mandek. Mboten. Lek sampean tawakal karo Pak sopir, wis tak sopir halah teko mahis kono, teko mudhun ke bandara jemput Pak sopir, iso turu nglegesos ning jero mobil. Mergo apa? Dia wis yakin tentang perjalanannya, dipasrahne bongkokan karo Pak sopir, bah teko mah bah ora pun terserah Pak sopir. Uripe lak tenang jenak lho, wong tawakal jane ngoten niku. Kenapa? Jenengan nek numpak mobil tawakal ra tawakal ya tetep ngono kuwi kedadiane. Sampeyan mancat-mancat suruh mangsamu ngerem, awas sikile mancat dhewe. Ya ora bakal mandek. Nek sampeyan ra nyekel rem soal rime dicekel sopir. Lho urip kula jenengan pun dipun tata karih Allah, ora usah melok-melok nata Allah niku jenenge wong iman ngoten. Lah kaitan daipun Ba'dul Hukama, kita juga mengatakan Ba'dul Hukama juga mengatakan begini bahwa anna sa'irul imani ngoten ai a'lamahu arba'atun minal a'mal. Sak temene tenger-tengere iman ai a'lamau tegese tondo-tondone iman jare Ba'dul Hukama iku ana papat pira-pira amal. Nomor 1 napa at-taqwa. Wong niku lek iman mesti takwa. Lah takwa niku napa Ustaz? Takwa nggih imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Takwa niku ngelakoni perintah Allah, ngedoi laranganipun Allah niku takwa secara umum. Dereng mengke bicara takwa secara sufi. Takwa secara sufi niku wajtinabun nawahi ta'ziman lillah. Sekalian benar. Mak Lili timut, Mak Lili. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi takwa niku kelakuane wong iman, ngoten nggih. Soale wong takwa niku imtisalu awamirillah, ngelakoni pira-pira perintah Allah, wajtinabun nawahi lan ngedoi laranganipun Allah. Ora ana wong sing iman tanpa iman ora mungkin iso ngenyangi perintah Allah, ora mungkin iso ngedoi laranganipun Allah. Lan iki pertanyaan Ustaz. Majikan saya bertanya, agama kamu kata tidak boleh mangan B2. Nggih. Lah kae kancamu kok pakai mangan B2 wong ya padha islame ya. Ini gimana jawabannya? Jawabannya iman dan tidaknya. Ada orang itu punya iman. Saya sering mengatakan bahwa iman itu al-imanu kismani. Iman itu ada 2 bagian. Iman itu ono loro. 1 imanun atiyatun, nomor 2 imanun ariyatun. Ya ada orang Islam, ada dia juga iman, cuma imannya hanya sifatnya pinjaman belaka. Makanya ketika sifatnya berupa status pinjaman, walaupun dia agamanya Islam, dan dia juga iman loh, kalau Allah itu ada. Dia juga iman, kalau Allah itu melarang makan B2. Tapi kenyataan orang ini tetap makan B2, karena apa? Karena imannya statusnya hanya pinjaman. Tapi bagi mereka yang imannya atiyah, iman yang sifatnya diberikan oleh Allah, apapun, walaupun bagaimanapun, meskipun pokok darurat, yura mungkin mangan B2. Karena apa? Bedanya iman ariyah sama iman atiyah, kalau iman atiyah itu dengan imannya mampu mencegah dirinya untuk melakukan yang dilarang oleh Allah. Iman yang berupa atiyah mampu mencegah dirinya untuk melaksanakan kemaksiatan kepada Allah. Itu bedanya iman atiyah sama iman ariyah. Kalau iman ariyah, orangnya punya iman, namun imannya tidak mampu menghadang dirinya untuk menjalankan yang dilarang Allah, tidak mampu menghadang dirinya untuk makan hal-hal yang dilarang Allah. Jadi pembedanya adalah iman. Jadi iman niku tengerian yang papat dari Ba'dul Hukama. 1 adalah bittaqwa. Yang pertama adalah at-taqwa. Kenapa takwa? Iya, takwa itu imtisalu amamirillah wajtinabun nawahi, ditambahi cara wong tasawuf takziman lillah. Leng lakoni perintah krana ngegungne Allah. Mulane beda Bu sampean bedakno. Wong syariat tapi dereng tasawuf
niku beda. Wong niku lek syariat nglakoni perintah Allah, sing penting lak salat. Perkara jam 2 duhur iki ora masalah, sing penting salat. Ini kenapa? Karena nggak ada tambahan tentang takziman lillah. Tapi bagi mereka orang-orang sufi, orang-orang yang mencapai puncak hakikat, maka dia mengatakan takwa itu imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi takziman lillah. Ada bahasa takziman lillah karena mengagungkan Allah. Jalakno perintah krana ngegungno karo krana gugur kewajiban niku pun beda praktekipun. Ngedoi laranganipun Allah krana perintah utawa krana larangan karo ngedoi larangane Allah krana ngegungne Allah niku pun beda praktekipun. Contoh Bu, lek eneng wong diperintah kok ngegungno karo sing perintah. Ana wong diperintah mengagungkan yang memerintah. Wow, diperintah apa ae rindik asu digitik bahasane wong Jawa. Nate mireng jenengan bahasa ngoten niku. Rindik asu digitik. Nate mireng Bu bahasa ngono kuwi. Iki wong Jawa apa wong luar Jawa? Nate, Ustaz. Nggih, Blah, nate nggih. Tindik. Rindik asu digitik niku ya serwantal ngono, mergo sing kongkon wong sing diagungi. Ndang cepet. Cara tembung malih cancut tali wondo. Oh, diperintah langsung bet ngono ae. Tidak menunggu engko, tidak menunggu sik, mesti langsung berangkat. Karena apa? Ingat yang memerintah adalah orang yang diagungkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tahu ini perintah panggilan sholat. Ketika dia takziman lillah, oh mboten nunggu engko. Nah, kalau sampai langsung penting kalau luhur to. Saiki ora masalah, sing penting kalau luhur. Ah iki bedane kula sampean teng mriki niki. Dadi diperintah Gusti Allah kok sik semayane kosek Gusti repot iki lho. Sing nutupno lek ku ndelok YouTube iki lho. Nek ra kerja lho nggih, benten jenengan di Taiwan karena nggih ngabekti karo wong melok wong kok timbang dadi geger mulane kapan krungu azan atine ndang diitikad ya Allah iki sampun wajib salat zuhur. Rakyat tanggo salate keri. Ning atine pun paling mboten ngoten niku. Dawuhipun guru kula ketika ngaji kitab Asbah wa Nadzair dipun dawuhna lek awakmu krungu azan kok ternyata durung bisa salat ndang iktikad ya Allah alhamdulillah sampun panjine wekdal zuhur. Senajan toh kula sampean dereng wajib utawa dereng saged lampahi, minimal kita ada tahu diri bahwa ini panggilan Allah. Ngoten. Ya, lah kenyataan kula sampean kan mboten langsung ndang zuhur, dadak ya sik diceluk bos, sik kon ngeterno bos rono kan nggih benten malah. Makanya minimal kalau kita sudah dengar atau masuk waktu salat ndang eling Allah, ya Allah Gusti niki sampun masuk wekdal asar. Senajan toh dereng saged nandangi asar. Enten sing ngoten niku pendapat para ulama ketika kula ngaji kalih guru kula kajian kitab Asbah wa Nadzair seperti itu. Nggih, ini takwa. Tondo wong niku lek iman siji adalah takwa. Karena takwa menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Coba bedanya tadi ada yang takziman lillah karo ora. Nek ora takziman lillah pokok tandang ya wis. Dan tidak mungkin orang akan mampu menjalankan perintah Allah. Orang tidak mungkin mampu mencegah larangan Allah selama dia tidak iman. Maka simpel kata para ulama, orang yang dianggap iman tanda-tandanya ada 4 amal, yaitu 1 takwa. Apa itu takwa? Wa huwa fit ta'ah. Takwa itu di dalam taat. Nggih, yuradu bi al-ikhlas fil maksiyah. Takwa niku nek cara kitab niki yuradu bihi al-ikhlasu wa fil maksiyati yuradu bihi tarku wal hazru. Usule sholatri dimut. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nah dawe Ba'dul Ulama niki cara penjelasanipun takwa niku bahwa fitrah takwa itu dalam ketaatan pada Allah yang mana menghendaki taatnya ikhlas karena Allah, takwa. Di dalam kemaksiatan wa fil maksiati yuradu bihi at-tarku wal hadru. Dalam kemaksiatan orang yang bertakwa punya keinginan untuk meninggalkan dan takut menjalankan kemaksiatan.
Padha mawon ya. Kila wonten kelain mboten wonten. Takwa niku piye? Menurut kelan lintu takwa itu huwa muhafadzatu adabis syariah. Takwa niku cara kel dawuh ulama kan kathah nggih, wong pinter niku kathah. Mulane aja rumangsa pinter dhewe, wong pinter niku akeh. Maka para ulama mengatakan, ada kel mengatakan takwa niku huwa muhafadzatu adabis syariah. Yogi ngreksa adabe syariat. Adab sing bangsa syariat direksa niku wong takwa. Makanya salah besar kalau orang sudah mengaku hakikat kemudian dia meninggalkan syariat, itu kesalahan yang sangat fatal itu. Makanya tidak Imam Ghazali ya. Syariat bila hakikat, syariat tanpa hakikat iku suwung. Ono hakikat tanpa syariat batilatun. Ono hakikat tapi tanpa syariat niku batal. Makanya kalau guru saya mengatakan begini, kalau kamu ingin tahu siapa orang syariat yang sebetulnya, orang syariat sebetulnya orang-orang tarekat, orang-orang hakikatnya orang yang syariat sebetulnya. Kenapa? Karena dia menjalankan proses syariat dengan benar, maka baru sampai kepada tarekat maupun sampai kepada hakikat. Nah, ngoten niku. Makanya takwa niku lek cara sebagian ulama lek ngaturaken muhafadzatu adabi syar'i, wong sing menjaga adab-adab syariat. Artinya dia menghormati betul, menghargai betul tentang syariat, atau mentang-mentang wah terus wong syariat tok iki. Ya aja ngono to. Lakune kula sampean iso teko hakati padha karo cara enten ucapan syariat tarekat hakikat itu ibaratnya syariate niku perahu. Ngoten nggih. Tarekat niku segoro. Sampeyan ndak akan mungkin bisa menjalankan syariatmu nek ora mlebu ning gone tarekat. Ngoten. Ibaratnya nek kitab bidayah napa diaturaken to bahwa syariat itu ibarat perahunya, tarekat iku segorone. Lah hakikat itu di tengah segoro, tengah segoro niku jenenge hakikat. Jerone segoro sing paling tengah dewi. Kamu nggak mungkin tanpa tarekat akan sampai kepada hakikat karena peraune sik ning dhuwur toko. Peraune ning dhuwur toko ora dijeblokne ning segoro. Ora kangge syariate ra kangge. Lek peraune ra mbok cemplungne segoro berarti syariatmu nganggur, syariat kula sampean gak dilakoni. Ane dia mau siapa sih orang yang bersyariat itu? Orang yang syariat adalah justru orang-orang yang bertarekat. Walaupun dianggap orang tarekat tidak syariat, salah besar. Soale perahu kena mbok arane perahu nek kapan ketemu segoro. Yo ki jenenge perahu ning ora perahu sing dienggo segoro, ya iso perahu pajangan ning dalan ngono kae. Nggih. Lah iku perahu kena mbok gunakno tenan nek kapan dicemplung ning segoro. Mulane orang yang bersyariat itu adalah orang-orang tarekat. Orang bertarekat itulah orang yang syariat sesungguhnya. Ngoten niku, Bu. Ya, jadi kel mengatakan takwa seperti itu. Kemudian ada wakila, ada lagi mengatakan apa itu takwa? Takwa itu al-iqtida bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan, simpel malih. Nah, jadi kita tuh jadi tidak monoton ya. Anang wong ngomong takwa yo siji imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Titik. Takwa ki yo kuwi waja. Meskipun endingnya sama, neng jenenge wong akeh nggih, jenenge wong akeh, wong pinter kathah, banyak pendapat iki sing simpel malih. Takwa itu adalah al-iqtida'u bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan. Wong iki mbok arani takwa dan tidaknya. Orang dikatakan iman tandanya adalah bertakwa. Takwa itu ada pendapat yang mengatakan mengikuti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam segi ucapan dan perbuatannya. Jelas Nabi tidak pernah melakukan dosa. Ucapanipun Nabi mboten mungkin ucapan sing ndadekno perkara maksiat mboten. Berarti jelas simpel saja. Sampai darani takwa iki lek iso mengikuti Nabi qaulan wa fi'lan, cukup itu. Pon yang kedua apa? Tanda orang yang beriman kata Badul Hukama, satu adalah takwa, yang kedua adalah wal haya, duwe rasa isin. Mulane didhawuhi Kanjeng Nabi, al haya'u minal iman. Isin kuwi sebagian dari iman, sebagian kecil dari iman.
Yang sekarang kita tahu, ibu-ibu. Ya. Yang sekarang kita tahu hampir orang tidak punya malu. Hampir banyak orang yang tidak punya malu. Iki wis zamane apa piye wis isin-isin ra bagian. Osto lah kula isin alah wong biasane ngisin-ngisin niku dadak isin barang. Wis ayo isin ra isi ngono barang niku enten masyaallah. Sampai kiai kan duwe isin niku pirang-pirang kok nggih. Kiai njaluk bantuan yang pejabat ora isin demi untuk tercapainya cita-cita dan keinginannya. Orangnya wong isin. Kiai ngemis ning gone pejabat niku yo ngisin-ngisini. Nek dingai tampane nek ngemis yo aja. Oke. Wis ora paten duwe isin sak niki niku. Wah, isin yo pondok ra dadi-dadi. Alasane ngoten niku. Nggih. Ya tak ngenteni ra isin yo sidamu. Yang kedua, perempuan-perempuan sekarang pun mboten punya rasa malu. Banyak perempuan yang terbuka auratnya, tidak ada rasa malu. Wong lanang wae dengkule ketok rumangsa isin. Lho banyak sekarang perempuan-perempuan tampaklah auratnya, tampak rambutnya, direbonding mau diteketokno rambute. Ngono kuwi yo ora patek isin. Ora patek yo ora isin. Nyapa to iki keindahan kok isin goblok mesti ngono alan. Nggih, makanya orang yang beriman pasti akan menjaga auratnya luar biasa. Sekalipun kita tahu nggih, kenapa putri Bapak Habib Quraisy Shihab, Najwa Shihab tidak berkerudung, itu kan dimasalahkan oleh kiai-kiai itu. Seperti Adi Hidayat, Abdul Somad, termasuk mereka-mereka yang tetap menentang, tidak benar bagaimanapun. Tapi kita tidak boleh seperti itu. Mungkin Bapak Quraisy Shihab, karena dia orang alim, punya tafsir Al-Misbah, tentunya dia bukan sembarangan, dan dia masih tahu dalil. Kenapa kalau kita klaim kalau setiap orang membuka rambutnya itu dosa, wah, wong sa-Islam Indonesia hampir mereka banyak yang dosa. Ya, mungkin ya kita tidak tahu, tapi kita tahu secara umum saja bahwa rambut itu termasuk aurat dari seorang perempuan. Makanya orang yang punya malu nggak akan mungkin membuka auratnya. Kenapa? Al-haya minal iman. Niku yang kedua namanya haya. Kemudian yang ketiga adalah wasyukru. Ma huwa syukru? Apa itu syukur? Wasyukru as-sana'u 'alal muhsin bi dzikri ihsanih. Syukur niku ngelem ning gone zat kang bagus kelawan nutur keapiane al-muhsin. Syukur niku nek ning kitab niki, syukur niku as-sana'u 'alal muhsini bi dzikri ihsanih. Ngelem ning gone zat kang bagus kelawan nutur kebagusane. Keapiane Allah napa diketokno, dituturno, diceritakno alhamdulillah yo. Lah aku kerja ning Taiwan wis finish kontrak. Alhamdulillah yo aku badhe wasul. Ucapan ngoten niku tanpa kula jenengan sadari mumpun ngelem Allah yang telah memberikan kebaikan sampai jenengan sampai finish kontrak, diparingi kesehatan, keselamatan, ijo diparingi rezeki, yo tambah putih mulai ke Taiwan ya ta Bu. Wong omah wirang bareng ke Taiwan mulai malih kunyur-kunyur. Kuwi tanpa disadari muni alhamdulillah atus niki bumu roh khatamin niki nggih kan mau finish kontrak badhe pulang. Syukuran dalu niki iki nduduhno ki lho Allah sing wis memberikan kesempatan aku selama tanda tangan kontrak kerja ning majikan sekian tahun iku kabeh tanpa kebaikane Allah ora mungkin aku sampai teko finish kontrak. Lho ngeten iki syukur ngeten iki. Makane syukur itu nggih hajatan biasane ngoten niku. Walaupun kita tahu bahwa syukur tidak hanya cukup hajatan ini saja. Kenapa tadi malam saya sampaikan syukur itu ada mengatakan sorfun nikmah limardatillah. Syukur itu menggunakan kenikmatan untuk ridho Allah. Kalau saya mengatakan yang saya kutip dari kitab Idhul Mubham, saya katakan bahwa asyukru sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi li ajlih. Syukur itu menggunakan pemberian Allah sesuai dengan kehendaknya. Sesuai dengan kehendak Allah. Syukur niku nggunakno paringi Allah sesuai karo kersane Allah. Nah,
Maka kalau kita kaji di sini, syukur niku asana alal muhsin bi dzikri ihsanihi. Alhamdulillah lho yo. Nyukuri ning gone zat sing paring keapian atas napa? Ngelem ning gone zat sing paring keapian dengan cara menuturkan kebaikannya. Alhamdulillah. Barokah pitulunge Allah, Masya Allah. Kaya kula wingi rutinan tenggen kula niku Bu. Ya Allah, hutane rong dina rong bengi leren-leren. Padahal kok bengi rutinan. Ya Allah, kula mek nyuwun teng Allah, kersane Allah mulai jam 5 sampai setengah 10 baru hujan kembali. Cukup acara wong do teko ngomah niku nembe Jawa. Masya Allah, niku jenenge nikmat doa. Kula nyeritakno ngene iki, padha karo nyeritakno keapiane Allah sing diparingi kula sak jamaah iso nglakoni pengajian bersama. Jenengan dereng subscribe karo YouTube kula. Mangga wong pira 17 sing subscribe. Ya ora payu-payu. YouTube kula HM Pro Media. Hidayatul Hasanah. MH Mambaul Hasanah Pro Media. Wong sing subscribe wong 17 saya. Iku sing gawe bocah-bocah niku ya orang sing subscribe di jamaah yang Taiwan umburan orang sing subscribe belas. Apa? Dereng ngertos apa? Dereng ngertos niku ne. Mengke dipun share apa kersane ngertos, mengke kersane subscribe sedaya. Diwamit. Ngertos, Pak. Pokoke niku lho. Ngertos ya, Pak. Mambal Hasanah Pro Media niku disingkat PM apa MMH Mambal Hasanah. Nah, niku betul Jawa. Kula nyeritakno ngeten iki, nuturno keapiane Allah sing mulai jam 5 sampai setengah 10 mboten Jawa. Iki kabeh kebaikane Allah sing diparingne kula sak jamaah bisa mengadakan pengajian rutin setiap malam Rabu pagi. Bisa berjalan dengan lancar karena apa? Kula namung damel tabak. Nambel terop, terop ini udan ya panggah bocor teko airnya mengalir kemana lah. Kita soalnya berjamaah teng latar nih sampai apa dari. Nah ini namanya apa? Syukur itu asana ilal muhsin bizikri ihsani. Ngelem ning gone Allah zat sing paring keapian kelawan nuturno keapiane. Hari ini Bu sing Bu Khotamin niki dudukno. Ibu-ibu, kula wis finish kontrak niki kula syukuran badhe pulang. Bu Sri Wigati yang ngono dhek syukuran, aku finish kontrak badhe wasul. Artinya iso mampu untuk finish sampai kontrak ini sampai finish iki kabeh kebaikan Allah. Lah ndelok ngene kan penak. As-sana'u alal muhsin bi dzikri ihsani. Nutur ning gone zat sing aweh kang duweni kebagusan, ngelem ning gone Allah zat kang moho paring kebagusan dengan menuturkan kebaikannya niku jenenge wis syukur. Mulane wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, jenengan kon bodho cerita-cerita nek diparingi nikmat karo Allah. Alhamdulillah lho yuk. Alhamdulillah niki utang-utang nggih pun beres. Wah dikira pamer Pak lho, karena niate to pamer piye? Niate tahaddus bi nikmah. Bahasane santri ngono kuwi. Tahaddus bi nikmah. Ngapunten nggih niki namung sekedar tahaddus bi nikmah, mboten pamer mboten, namung tahaddus bi nikmah. Nyeritakno kelawan nikmate Allah. Iku bentuk syukur punan. Alhamdulillah lho yu ngene iki pacak kula lunga 16 tahun iki nggih rekening ya alhamdulillah bangsa gangsal atus 50 nggih wonten. Apa kuwi yu? Juta. Masyaallah alhamdulillah. Yo nate Gus sing tau cerita isi rekening nggih nate napa mboten? Boten, Pak. Boten, Pak. Boten isine rekening boten diceritakne, Pak. Tapi nek utange nggih ngoten, Pak. Nek ra duwe duit cerita kuwi jenenge ngeluh ngono ki. Ya Allah mboten seneng karo wong sing ngeluh. Boten, Pak. Ora ra duwe duit ngeluh ya Allah yo ngene iki. Alah ngene iki. Nah, nek duit mau meneng ae. Nah, iki Gusti Allah putus pesan terus. Lah mengke diarani pamer, Pak. Mboten, wis perkara pamer rusane ngono patine awake tahaddus bi nikmah. Cerita kenikmatan diparingi Allah. Wedi ora kok wedi niku.
mesti diutangi. Lek ngono aku utang ayo sidamu critakno malah ra karo-karo. Nggih, ora enek kok wong wani cerita rekeninge isine pira ngoten niku mboten enten sing watu. Nah, lek rekening isine karek bangsa 5 juta ngono ki ya cerita. Nah, salah yo kilo nek ora percaya rekeningku isine kilo mergo karek pira Bu? 5. Sampeyan ning 16 tahun karek 5 juta. Iki buktine rekeninge kosong bah. Malah kosong pisan. Oke. Nggih. Makane masyaallah. Jadi syukur niku al-asana alal muhsin napa as-sana'u alal muhsin bi dzikri ihsani. Dadi nuturno kaapiane Allah niku wis nandakno lek kula sampean syukur. Lah wong iman niku mesti syukur, gak mungkin wong iman gak syukur. Wong iman kok ngresula. Duduk tipe orang iman nek kapan uripe malah ngresula. Ya Allah. Kok urip ngene atau Gusti. Ngono kuwi ngresula. Ya, aja sambat. Ora usah sambat. Ya nisek kuat ngono kalau Bu, lagune Kampung Riwil nih kalau. Ora usah sambat nek pancen isih kuat. Lah ora kuat ya piye nah aku muni ngoten niku. Yen ora sambat ora kuat arep njaluk tulung. Bingung lehku nembung. Wis arek sambat ora kuat arek sambat ya piye aja sambat. Ora usah sambat. Piye jenenge wong iman ndak mungkin sambat. Apapun itu orang iman ketika dibelah hatinya hanya ada dua, separuh syukur, separuh iman. Ya, bolak-balik iku matur wong niku lek iman isine sabar karo syukur. Wong kok syukur gak mungkin ngresula, wong kok sabar gak mungkin ngrentak niku mboten mungkin. Mergo kula sampean ngresula, mergo kula sampean iki ngrentak. Inilah yang mendatangkan tidak kesabaran kita. Lah, tipe orang yang beriman itu adanya syukur. Makanya kula matur Nabi dawuh ajibtu li amril mukmini. Aku heran dengan kebaikan orang mukmin itu. Aku heran dengan keurusan orang mukmin itu, kata Rasulullah. Kenapa Nabi heran? Ya, fa amruhu kulluhu khairun lahu. Segala urusan orang mukmin itu Masya Allah semua mendatangkan kebaikan baginya. Kata Rasulullah ini, ajibtu li amril mukminin. Aku heran dengan urusan orang mukmin. Fa amruhu kulluhu khairun lahu. Segala urusannya semua mendatangkan kebaikan baginya. Idza asabahu khairun fasyakara. Ketika dia diberikan kebaikan oleh Allah, dia bersyukur karena khairan lahu, syukurnya itulah yang mendatangkan kebaikan baginya. Wa idza asabahu syarrun fasabara karena khairan lahu. Ketika dia diuji Allah dengan musibah, dengan keburukan-keburukan yang tidak disukai hatinya, maka dia fasabara, mampu untuk mensabarkan diri. Sabarnya itulah yang mendatangkan kebaikan. Ini orang mukmin. Ya. Makanya syukur. Yang keempat apa yang terakhir? Yang keempat adalah sabar. Wasabru, ya. Kata ulama, anna sa'airal imani ay a'lamahu arba'atu amalin. Yang pertama at-taqwa, yang kedua wal haya, yang ketiga wasyukru, yang keempat adalah sabru. Ma huwa sabr? Apa itu sabar? Dalam kitab yang saya baca ini, sabar itu tarkus syakwa min alamil balwa li ghairillah. Delok ngene iki, delok keng kitab sing tak waca niki, Bu, kula jenengan sudah dikatakan jauh dari kesabaran. Sabar itu kata kitab niki huwa tarkus syakwa min alamil balwa li ghairillahi ta'ala. Meninggalkan mengadu akan sakitnya musibah kepada selain Allah. Sabar niku meninggalkan meninggalkan madul, bahasa misalnya madul itu ya, mengadu ya, meninggalkan mengadukan sakitnya musibah kepada selain Allah. Orang yang sabar tidak mungkin akan mengadu permasalahannya kepada selain Allah. Orang yang cerdas, kita tahu segala masalah ini dari Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kalau Anda tahu segala masalah, segala problem kehidupanmu itu dari Allah, kenapa tidak kembali kepada Allah? Karena Allah punya tujuan. Kenapa sih sampai kita diuji Allah dengan musibah? Kenapa sih kita diuji Allah dengan urusan ini, urusan itu, ini, itu, ini, itu? Ini semua harapan Allah untuk menggiring kita semua agar kembali kepada Allah. Mungkin, karena ini bentuk kasih, makanya begini, kalau ada orang dikasih musibah Allah, itulah bentuk kasih sayang Allah kepada kita. Sayang ngene, sayang apa? Malah ngoten deh. Diomongi, ya Allah yun jenengan diuji Allah sing kaya ngono. Berarti Allah cinta kok. Cinta kok ngene, cinta apa? Menawa suluk. Sampean duwe anak seneng karo anake. Terus anak jenengan iki dolanan ning gone waring wasik dolanan di bawah pohon kelapa, yang pohon kelapanya ada yang kering yang mau jatuh. Wujud kasih sayang jenengan kepada anak, apakah anak kamu biarkan ketika ada di bawah pohon itu dengan aringnya? Oh bene mau aring ning kono kok bene, padahal bahaya mengancam di atasnya. Apakah itu bentuk cinta kepada anak? Enggak, Bu. Ada anak yang nggak paham. Oh ibu, aku sik dolanan nang kene penak-penak dijunjung alih ono wangis ndek. Kenapa? Tidak paham. Dia tidak paham mbok ende kepinginan dhuwur ana wit kambil, ana kambil sing garing nek awakmu ning kono jangan nanti kejatuhan kepala pecah maka kasih sayang itulah memaksa anaknya dari tempat yang nyaman dipindah ke tempat yang tidak nyaman bagi anaknya. Demikian pula Allah, kita sedang nyaman ya duwite wakeh, bojone yo wayu, bojone ganteng, omahe magrong-magrong, mobil kinclong-kinclong, ngono ku rumah sampeyan enggak ada masalah to. Oh, di ngonokno lae pangeran. Gusti ndonga Allahumma karo maca HP. Ndonga itu karo HP. Kenapa? Karena dia sedang baik-baik saja. Kalau orang hanya selalu dalam baik-baik saja, oh hati-hati. Ndonga karo HP nang amin. Kene fasad ndonga jenengan karo ndelok YouTube amin. Amin Kak, paham ngarepe kula paham. Lambene muni amin-amin tapi jenengan ndelok HP kok nate napa mboten? Bu? Bu Ngenyek apa? Kok muni amin-amin Kak? Terus Pak ngoten niku. Bendinten Pak. Mergonde, sedang baik-baik saja. Coba kalau ada masalah, ketika Pak Ustadz berdoa, ya Allah, hati saya, amin ya Allah, amin ya Allah, amin, amin ya Allah, tenanan deh lah, amin, amin. Kenapa? Allah ingin rindu dengan rintihan-rintihanmu kepadaku, maka Allah berikan dia musibah. Sehingga dengan musibah itu, Allah punya tujuan, menggiring dia kembali kepada Allah. Ingat, segala problema kehidupan ini sumbernya dari Allah, maka jangan kau mengadu kecuali saya Allah. Gusti, atur suwun. Jenengan uji kula kalih musibah. Akhirnya kula kemutan panjenengan Gusti. Kula saged ndonga ngangkat tangan Gusti, biasane lek usah ndonga kula namung dolanan kabeh karo oman amin lambene tok. Nang ati mboten sambung Gusti. Keranten jenengan uji kula musibah fitnah sing kados ngeten iki Gusti, kula kembali teng panjenengan, dan itulah yang dikehendaki Allah. Allah rindu dengan rintihanmu, maka Allah mengkasih musibah hambanya ini dengan musibah yang nafsunya tidak suka, musibah yang mengkhawatirkan dirinya, sehingga dengan kekhawatiran itu dia akan datang kepada Allah dengan membawa hati yang selalu mengingat Allah. Sehingga inilah nanti yang akan muncul namanya kesabaran. Mahwa sabar, harus sabar. Sabar itu tarkus syakwa, meninggalkan mengadu min alamil balwa, dari sakitnya musibah li ghairillah, kepada selain Allah. Sabar niku ora mungkin mengadu kepada selain Allah. Dia hanya mengadu ke Allah. Lah Allah itu pengen buat adu ini gitu, kepengen buat aduli. Cantik, ya. Aku saya seneng kudu sampean. Makanya bangga
musibah panggah eneng sampai tidak sadar ya Allah Ustaz, kula niki kurang napa lho Ustaz, kula ning sudah nampel ya mau mempeng, kula niki poso ya mempeng, nek kok panggah ngeten mawon iki jane kula niki pripun to Ustaz, jane aku kurang apa lho ngono kuwi, malah ndak sadar diri bahwa kita sedang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita merasa setiap ujian ini bukti kecintaan Allah pada kita, Masya Allah, nggak mungkin kita nggak akan sabar. Justru kita malah ojo diilangi sik Gusti, musibah ben dhisik wae ngono. Kita biar bisa bercanda guru dulu kan jenengan. Nggih, mulane wong nek diuji karo kenikmatan kata sing mboten kiat, Bu. Orang itu kalau diuji dengan kenikmatan, justru banyak mereka yang lupa Allah. Tapi ketika diuji dengan musibah, maka kadang juga ada karena musibahnya menghantarkan dia lupa dengan Allah, bahkan mutung sampai Allah. Ada orang itu merasa beban berat. Aku sholat bolak-balik, kok panggah ujian ini. Akhirnya dia memutuskan tidak sholat. Bukan murtad, tapi dia memutuskan butuh sholat. Sholat. Apa yang didapatkan ceritanya katanya? Justru ketika dia meninggalkan sholat, iki pikiran hati pun boten karu-karuan. Ya jelas lah. Hati ini butuh setruman. Setrumannya apa? Menyambungkan hati dengan Allah. Ada satu jalan untuk menyambungkan hati kepada Allah dengan apa? Dengan sholat dan sholat. Makanya jangan kamu remehkan sholat. Kamu bisa merasakan kedamaian, kenyamanan dalam hatimu. Karena kontaknya hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat nyambung. Bu, sholat niku nyambung no ati datang Allah. Mulane wong-wong sing sholate apik uripe mesti penak. Krana napa? Mulane kiai mbiyen Kang, nek ana santri mondok masul nggih Bu, lek meling ngene Kang, sholate dijaga sing apik. Wis to. Kapan sholat mengko apik, wis to, engko ditulung Allah. Mulane Qur'ane wasta'inu bis-sabri wassalat. Nah, makanya bener kiai biyen to Kang, nek bar kok pondok salatmu jaga sing apik. Engko lak ditoto Allah ekonomimu, ditoto Allah rezeki. Paling ndak ada keberkahan lah. Tidak harus melimpah ruah rezeki niku, sedikit tapi berkah, lebih banyak daripada banyak tapi ndak berkah. Mangane wa ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha itu. Sedikit, sesuatu yang sedikit tapi cukup itu lebih baik untuk kamu daripada banyak. Dengan banyaknya itu akan melupakan kamu pada Allah. Pilih ndi jenengan? Ya aku ya pilih akeh eling Gusti Allah. Iki pancen wong wayu tenan jenengan. Pilih pundi Bu? Sithik cukup neng eling apa? Sethithik cukup utawa wakeh tapi lali Allah? Jawabane Ibu Sunan Ampel. Ya wakeh cukup. Cukup. Oke, eling Allah ini karepe ngaten niku nggih. Ibu-ibu yang dihormati Allah, sedikit yang saya sampaikan ini kutipan Baitul Qamah, ada 4 tanda-tanda orang yang iman. 1 takwa, 2 al-haya adalah rasa malu, yang ketiga syukur, yang keempat adalah sabar. Ini kutipan dari Baitul Qamah yang mengatakan bahwa tandanya orang yang sabar kita buktikan dengan 4 amalan tersebut. Mudah-mudahan dikit yang saya sampaikan ada barokah dan manfaat untuk semua yang hadir di aula Sunan Ampel Imam Tondar pada siang hari ini. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yufi'u wa yukafi'u mazidah ya rabbana. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma yassir lana umurana ya Allah ma'a rahadin qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunya wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan daima wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan ala bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan tayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten wa akhiran
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.